otọ, wẹ te wẹ imẹ khian miẹn ọẹn. Cause emwi ne ọ wa ru na, ọ wa da mwẹ, wa miẹn imẹ mu picture na ladian dia. Imẹ mu ẹre ladian dia na, ne ọ ke mwẹ mwẹ, ne ọ ke gbele ikian re. Igho rẹrẹ ọ na do miẹn ọẹn vbe ẹdẹrriọ. Ghẹ, e teacher te ẹwaẹn wa ye oro, yọ vbe dọ ne ọ ya miẹn ọtẹn ima dọ. Bẹghe, obọ emwi ne ovbi obo ru, wa bẹghe emwi ni, wa miẹn ẹki ne ọ ru. Bẹghe, e picture na, iran ma post ẹre ladian o. E love ọ wu owa, because ọ rẹn wẹ ovbi ẹre mwẹ okhuo. Ọ rẹn wẹ ovbi ẹre mwẹ okhuo. Ọ solo mwẹ ba, wẹ ma kue, because okaro ni I na kue yọ. Ẹghẹ ne doctor ya do investigate, ọ na wẹ iran wẹ ọvbokhan ye rrọọ. Ça va? Qu'est-ce qu'il y a? Everybody, all my members just dey complain say fever. Eh? The weather, everybody have to pray very good, very hard. Ẹ o, mẹ kui, emwi ne ọ solo mwẹ ba na khin na ghi ma kue ne irẹn rọnmwẹ ọdọ. Closer. Thank you. Go click closer. Emwi ne ọ solo mwẹ ba na khin o. And ọ ma emwi ne ọ ru, vbọsẹ ne iran ma na mu ẹre ladian vbe Facebook. Vbọsẹ ne u ma na mu ẹre ladian vbe Facebook, ojekia, ojọdẹrẹ. Ọ gha ọghẹrẹ mẹ lele, mẹ mu ẹre ladian vbe Facebook na. Wẹ bẹghe ma wẹ video call, wẹ lele wẹ video call. Obọ kẹkan u mu ladian, ojekia gbuẹ. Deghẹ wa duẹ vbe otọ, obọ ma duẹ vberriọ. Ojekia gbuẹ vbe agbọn. Wẹ na wa ogho okpia na, vbene ọ wa mose sẹ na. Ọvbokhan ne mose mose ọ do si iran, wẹ ne ọ wẹ ẹko vbene ọ ghẹ ẹko 10 months. Owẹ ne u si a ye Morocco ni ivbi uhunmwu dan mu, ma ya gualọ otọ ẹre. Ne u ho owa vbene u ho owa khian na. A, ọnọ mẹ. Ọnọ mẹ ovbi Sunday, ne u ho owa. Ne u ho owa ne ọ do je emwi Ẹdo ya rrie ovan. Ne u ho otọ ne Ẹdo to gbuẹ vbe agbọn. Igie na tie wẹ. Igbẹnbe na tie wẹ. A, ogie wẹn ne wẹn kpọlọ sẹ egbe ẹre. Ọmwa rhọkpa i tie mwẹ. Cause ẹghẹ ne ọ na zuọ vbe Facebook, wa ma gu ẹre guan. Emwi ne irẹn wa ru na wa do sọnnọ mwẹ, mẹ gu uwẹ guan, ọ ka wẹ ra. Ovbi salt and water wẹ ye khian. Ne u mwẹ to gbuẹ vbe agbọn ghẹ. Wa bẹghe ra, ojọdẹrẹ. Ojọdẹrẹ, wa wẹ, wa wẹ, u. Ojọdẹrẹ, mẹ ọdọ wẹ ladian vbe ukpo ne ọ dee, ne u si ọdẹrẹ a re. Si ọdẹrẹ a re, ojọdẹrẹ. Ọ i ladian do a rẹn yo ẹre, boropos. Area don scatter for Salt and Water Ministry o. Mummy Iyore don vex for Osarueme Zowegi. Mummy Iyore don vex o. He say make una no call am. He don vex. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hey, my people o. No be small thing o. Area don scatter o. Mummy Iyore don provoke o. He say make una just leave her alone. Say Osarueme Zowegi don too insult her. Say she no fit bear this one again. So make anybody no call her. Say she wan really deal with am now, because na because of this married man wey dem tell am make e no follow, na him dey insult her since. So for that reason, Osarueme Zowegi, he say he go really deal with am now. Maybe think say this quarrel don even finish. I no even know say the quarrel, na now the quarrel even come start. Hey, my people o, this matter don pass Joromi o. The matter don pass Joromi. I go put the video now, make una listen, make una see wetin Mummy Iyore talk for the video. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Bẹghe ya, uwẹ, doctor, uwẹ te wẹ imẹ khian miẹn ọẹn. Cause emwi ne ọ wa ru na, ọ wa da mwẹ. Wa miẹn imẹ mu picture na ladian dia. Imẹ mu ẹre ladian dia na, ne ọ ke mwẹ mwẹ, ne ọ ke gbele ikian re. Igho rẹrẹ ọ na do miẹn ọẹn vbe ẹdẹrriọ. Ghẹ, e teacher te ẹwaẹn wa ye oro, yọ vbe dọ ne ọ ya miẹn ọtẹn ima dọ. Bẹghe, obọ emwi ne ovbi obo ru, wa bẹghe emwi ni, wa miẹn ẹki ne ọ ru. Bẹghe, e picture na, iran ma post ẹre ladian o. E love ọ wu owa, because ọ rẹn wẹ ovbi ẹre mwẹ okhuo. Ọ rẹn wẹ ovbi ẹre mwẹ okhuo. Ọ solo mwẹ ba, wẹ ma kue, because okaro ni I na kue yọ. Ẹghẹ ne doctor ya do investigate, ọ na wẹ iran wẹ ọvbokhan ye rrọọ. Ça va? Qu'est-ce qu'il y a? Everybody, all my members just dey complain say fever. Eh? The weather, everybody have to pray very good, very hard. Ẹ o, mẹ kui, emwi ne ọ solo mwẹ ba na khin na ghi ma kue ne irẹn rọnmwẹ ọdọ. Closer. Thank you. Go click closer. Emwi ne ọ solo mwẹ ba na khin o. And ọ ma emwi ne ọ ru, vbọsẹ ne iran ma na mu ẹre ladian vbe Facebook. Vbọsẹ ne u ma na mu ẹre ladian vbe Facebook, ojekia, ojọdẹrẹ. Ọ gha ọghẹrẹ mẹ lele, mẹ mu ẹre ladian vbe Facebook na. Wẹ bẹghe ma wẹ video call, wẹ lele wẹ video call. Obọ kẹkan u mu ladian, ojekia gbuẹ. Deghẹ wa duẹ vbe otọ, obọ ma duẹ vberriọ. Ne ọ je ke a gbe ẹ vbe agbọn. Wẹ na wa ghọghọ okpia na, vbene ọ wa mose sẹ na. Ọvbokhan ne mose mose, ọ do si iran he. Wẹ ne ọ wẹ ẹko vbene ọ ghẹ ẹko 10 months. Owẹ ne u si a ye Morocco ni ivbi uhunmwu dan mu, ma ya gualọ otọ ẹre. Ne u ho owa vbene u ho owa khian na. A, ọnọ mẹ. Ọnọ mẹ ovbi Sunday, ne u ho owa. Ne u ho owa ne ọ do je emwi Ẹdo ya rrie ovan. Ne u ho otọ ne do to gbe ẹ vbe agbọn. Igie na tie wẹ. Igbẹnbe na tie wẹ. A, ogie wẹn ne wẹn kpọlọ sẹ egbe ẹre. Ọmwa rhọkpa i tie mwẹ. Cause ẹghẹ ne ọ na zuọ vbe Facebook, wa ma gu ẹre guan. Emwi ne I wa ru na wa do sọnnọ mwẹ, mẹ gu uwẹ guan, ọ ka wẹ ra. Ovbi Salt and Water wẹ ye khian. Ne u mwẹ to gbe ẹ vbe agbọn ghẹ. Wa bẹghe ya, oji ọdẹ rẹ. Oji ọdẹ rẹ, wa wẹ, wa wẹ, u. Oji ọdẹ rẹ, mẹ ọdọ wẹ ladian vbe ukpo ne ọ dee, ne u si ọdẹ rẹ a re. Si ọdẹ rẹ a re, oji ọdẹ rẹ. Ọ i ladian do a rẹ yo ẹre, borrow pose. C'est quoi? No, e don finish. Pedo don call, na e don finish. No worry, e don finish. No dey enter New Year, make I finish my own today. E don finish, my love. No just worry. E don finish. Wa gu mwẹ te emwi ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn. Wa bẹghe ya, oje kia. Ne u guan guan vbe agbọn, wẹ ne rrọọ obọ ne rrọọ wẹ, wẹ ne ọ wa. Ebe rrie mu na ya ya gbe igbe aga na miẹn wẹ ebe. Wẹ bẹghe ya. Iran wa ta wẹ ebọ mwẹ vbe mẹ, wa guọgua. Ọmwa ne ọ mwẹ ebe mwẹ na vbe rhie passport nẹ. Ne u zua vbe agbọn, ne u ho owa vbene u ho owa khian na. Ne u de ne na wẹ ne I vbe help wẹ, ne I vbe ru iyobọ nuẹn. Ne u na lele mwẹ khin, u jobọ eva ya miẹn igho. A ru wẹ ra? Okpia na te ọ mu igho ye okhuo ni uhunmwu. Home and abroad. U na rhie ẹre wẹ uwo ne u gha, ọ na ya gualọ owa. Ọ na ya gualọ owa, ẹmwẹ ebe ne okpia vbe mwẹ. Iran na wẹ ne okpia wa miẹn ebe, irẹn wa kpa, Osanobua iran wẹ ne iran ma rhie ebe nene ne okpia. I gha ba wa ẹre ne uhunmwu uwa eva to gbe mwẹ, I ma ba wa obọ mwẹ a ku ukhunmwu uwa. Iran ma rhie ebe ne okhuo ne ọ rre owa ma te rẹn ghe ọdafẹn te mu egbe ne ọ ya lẹ fua. Ọ ma te rẹn. Mẹ ma vbe rẹn because ọ wẹ ne okhuo ne ọ gu irẹn gu rre owa wẹ rhie oghọghọ ne irẹn. Mẹ gu ne okpia guan, ne okpia mẹ gu wẹ guan, because okpia can do anything. Ma bẹghe iyẹn ne ọ wa rẹn na, emwa ma do watch mwẹ, gu ọdafẹn wẹ guan. A miẹn okpia ne ọ fo na. Ma bẹghe uhunmwu dan na ne ovbi obo na ne ọ nọ mẹ na, ovbi Sunday ne ọ ho owa vbe agbọn, avbe iran ne erha iran ya gbe job vbe ugo. Ne a rriarria owa wa, e doctor na wẹ irẹn kue, ọ na suẹn akpokpe doctor. Okaro ni mẹ wa kue yọ, Osanobua ne ọ forgive mwẹ, because vbene ọdafẹn wẹ ya te story nọ. Ẹghẹ ne a ghi ya engage ẹre, e doctor na wẹ a re nene ọmwa ikhuo ma gie ẹre ta, because ne ọ na ọdẹ rẹ. Mẹ na do tama e doctor na wẹ ọse wẹ ni nọ rre Spain. E doctor na do investigate, ọ na do tie okpia na wẹ, wa wẹ ọvbokhan wẹ ye rrọọ. Ghẹ wa ghẹ wẹ ọkpọkpa yan jo, ghẹ. Ọna emwi ne ọ solo mwẹ ba ru Ẹdo. I ma mu ẹre ladian, the first time I ya mu ẹre ladian na hin. Emwi ne ọ kpokpo mwẹ ba na hin, I ghi ma kue ne irẹn rọnmwẹ odẹ rẹ. She was ready to be second wife. Vbe ovbi obo dan na. Ọ nọ mẹ ra vbe iye ẹre, ne ọ do ye eni Ẹdo ya rrie ovan, ne ọ do a mu eni Ẹdo gbe otọ. Ovbi Ẹdo a rrọọ vbene uwẹ ye 47 years, ẹ mwẹ ọmọ, ẹ ho enegbe ẹre. 47 years ọ biẹ vbe Morocco, a miẹn ọmọ, ẹ ho enegbe ẹre. U ho enegbe uẹ. U ma vbe ho ghe okhuo ne ọ rre owa ghe ovbi ẹre a vbe viẹ. Ojọdẹ rẹ. I wẹ emwi ne a ru nẹ vbe na. So, ukpo ne ọ de iye ẹzọ ya wu wẹ, iye ọlọghọmwa ya wu wẹ, iye baby ya wu wẹ. Unless I wẹ emwi dan ru wẹ. Cause ẹmwẹ family na ọ ma kan wẹ. Uhunmwu wẹ wa ya mu emwi ne u mwamwa vbe egbe salt and water. Ẹwu de mwẹ ne u gualọ salt and water, ọ de gbe uẹ. Bẹghe, ọ na gha rhiẹnrhiẹn ọnrẹn, ọ na gha rhiẹnrhiẹn ọnrẹn, wa bẹghe ya. Wa bẹghe ẹre. Wa bẹghe emwi ne ọ solo mwẹ ba. U bẹghe iran eva. Ọ wa rẹn vbene okpia, ọ wa tuẹ ọvbokhan ne okpia vbe phone. Doctor tie ọvbokhan ne okpia wẹ ne ọ lala ni, ne ọ do bẹghe ọdafẹn ọnrẹn. Okhuo vbe de okhuo vbe de T-shirt nẹ ne ọ ya la, ne iran eva gba jọ. Doctor wẹ iran send ẹre gu mwẹ, u te wẹ I khian miẹn, ghẹ ghe iran eva, bẹghe ọ re tuẹn, ovbi akpo da, ikebe rrọọ, ewẹn ọkhua yi. U ma ya gualọ dobọ wẹ, ikpia ya rrọọ ni ka biẹlẹ nẹ, u ma ya mu eni. Uwẹ ọdẹ rẹ wa họn, a ghi wẹ ne uwa họn ọdẹ rẹ na, uwẹ tuẹ, wa do scatter amwẹ salt and water. Salt and water ne ọ rhie oghọghọ ne uwẹ. Ne ọ miẹn eke na si ọdẹ rẹ a he na mu ọbo nẹ. I to ghian, ọ sẹ ne I na mu obọ nẹ. E sister, ọ ma gbinna ne ima gbinna nuẹn. Wẹ ne ọ yan ọdọ, ẹdẹ a igbo rhie ekpọnmwẹ gie doctor. Cause e plan ne iran te a mwẹ, ẹ te ne kherhe. Ne ọ miẹn ke na si ọdafẹn wẹ, I na mu obọ nẹ. Ọ sẹ ikpia ne imẹ mu ni, mẹ ke do mu obọ nẹ. Ya mu nẹ, ẹ mu, ọ wẹ iye mwẹ vbe na vbe khuẹn emwi na yi. Ẹ mu. So ọghe obọ ghi rre, ọ na wa mu ọghe obọ. Vbene a vbe guan nẹ, igho rẹrẹ ọ rhie obọ ẹre, ọ ma mu ẹre ne obọ, ọ ye khọ dẹrẹ na. Ọ ye khọ dẹrẹ ne ọ dẹrẹ gbe ọmwa agbọn. Vbene a na rhie okhuo ni ladian, okhuo ni ọ ma eva ẹre biẹ, a na rhie uwẹ ladian. Obọ na mu, na ya, eke na rhie ọnii dia, igan na ọnii dia, a wẹ jọ. Abọ wẹ vbe uwẹ mose, do sẹ ne uwẹ mose, ose ne bua, ose ne u na mu ẹre rre gbe otọ. Uwẹ sọnnọ, a wu uwẹ te uwẹ sọnnọ, u attract. U attract ọmwa. U attract ọmwa. Ọ zuọ, ọ na zuọ, wa vbe ya gbẹnnẹ ye evba, wa vbe ya watch. Ye iguan, wa wẹ o, eyi ẹmẹ rẹn di, okay, eyi ẹmẹ rẹn di, iye ẹzọ ya la unu ye. So, imẹ wẹ ne imẹ wẹ, eyi ẹmẹ rẹn di, we still have almost 3 hours. Iye emwi ne I ru. Vbe ọ zuọ ne ọ dẹ rre ovbi erha vbe iye, rre ovbi erha vbe iye ne ọ rre ẹrinmwi, disgrace erha vbe iye vbe Facebook, wa ma rre evba, emwi ne ọ ma ka. Ọvbokhan prophet vbe America, a send audio gie, a na vbe send gie imẹ. Ọghomwẹ ma he open nẹ. Ọnii na wa suẹn gha khian, vbe dede ugbalama ne ọ vbe ro owa ne ọ rre America. Ọ na gha the audio lele ya khian. Ẹ tọ ma emwi ne ọ sunu. U rre banner vbe beg banner. Ọ rinmwian, a ke do zọ, but a guarantee nẹ. A sign nẹ, a ru eha sign nẹ. Dọ ma rrọọ gie iran gu sign nẹ. Ẹ ọmọ dẹrẹ uwẹ, salt and water wẹ fake nọ, fake ọ gbuẹ. Ẹghẹ ne u na ru uwẹ, u ma tie fake nọ. Ẹghẹ ne u na gbe igho. Ẹghẹ ni ọnọna, every time ọ ya rre. Every time. Ọ ya rre. A na wẹ na vbe ta, ọ diẹn wẹ. Edede ugbalama na, ọ diẹn okpia na. Edede next year, ọ re 48 years. Okpia na is 39 years. Okpia na ne ọ rhie kẹ na, 39 years, edede 48 years. Ọ na rhie kie ovbi ọkhan, ọ na rhie fiakara, ọ dẹrẹ. Ọ vbe rhọkpa ẹre do guan yọ. I wẹ emwi ne iran ru nẹ. Wa stay away from salt and water. Stay away. Wọn eghọn ẹgbẹdo, u ẹtin gbe mwẹ. U ẹtin gbe mwẹ, iyẹn ọmwa rrie evba ọmwa gbe ọmwa, inu igho ne u gbe vbe emwa. Etẹlọ ne ọ sẹ ukpọn mwẹ gie ne ọ na do gha re ye wẹ 5000 ọnii rriọ ẹre. Ọnọna, igho rẹ ne ọ na rriọ ẹre. Mẹ ọ gie wẹ ne u mu igho ne iran, igho rẹ ne u gbe vbe salt and water. U na wẹ ọtẹn Iyore, ọtẹn Iyore khin, ọ mu ẹwẹ dadẹ, ọtẹn Iyore khin. Wa na ọtẹn Iyore, I ma guan na wan ne u miẹn ke na mu igho nuẹn. Okiekie rre wẹ, wẹ a do gbe imẹ. Wẹ gha mẹ te ije obọ kan mẹ, wẹ wẹ Iyore. Ma wẹ ima rọnmwẹ ọdẹrẹ. U rhie, u rhie, u ma tama mwẹ ghe ọdẹrẹ nọ, u ma vbe ne u tama mwẹ. Uwẹ ọdafẹn ọvbokhan rhie oghọghọ nẹ, uwẹ rhie oghọghọ nẹ, wẹ ne ọ wia, ọ rhie oghọghọ ne ọmwa. Ọvbokhan ne siọnsiọnsiọn, ne iyọn ghẹ siọnsiọnsiọn. Ne ọ mwẹ kebe, ọnii ma rhie oghọghọ nẹ, wẹ ọ khian do rhie oghọghọ nẹ. Ọnii ne ọ mwẹ ebe, ọ mwẹ passport, ọ stand vbe Spain. Ọ ma rhie oghọghọ nẹ. Wẹ ne ọ rre share apartment, wẹ ne ọ ye gbigbi agia, ọ khian do rhie oghọghọ nẹ. Emwi ne ọ gbe mwẹ ba na hin o. Mẹ mu picture na fua ghẹ, emwi ne ọ gbe mwẹ ba na hin. Ke ọ ya te suẹn a ye wẹ ọkpọkpa nẹ. If I break a fasting, I don break my fasting 6 o'clock, okay? So wa break in 6 o'clock, u mẹ ti wẹ anything, imẹ ma gbinna na. Because wa ma ghe video ne ọ ru vbe nodẹ, ghe ọ mwẹ mwẹ dan na. Vbe ọ i kan ẹvbo? Because she was trying to bring my enemy down. Vbe dọtọ ẹwe, ọnọna ne ọ ma vbe kan rẹn, ne na ma vbe kan rẹn. This is family matter. Uwu ovbi ẹvbo ima, ọ ma kan wẹ. A ma gbẹn ebe na te uwu rre salt and water. Ne iwinna salt and water gbe uẹ vbe agbọn, wa wan mẹ ne uẹ miẹn oghọghọ. Ọmwa rhọkpa ẹre do call ijọ ẹn. I ma like wẹ ya guan do contribute, I ma like. Vbene I wa te ma di mwẹ na wa ma. Ude na gele wa wan ghe ne I wa sẹ wa e frustration lọghọ wẹ. 48 years wa khu nana. Ọmọ biẹ uya ne ovbi Arab vbe Morocco. Ne uwa wa vbe agbọn. Vbene u ladian vbe Facebook, ọnii ọ khẹke ne u a ta. Wa lahọ o, ghẹ ẹvbo ne I gha je o, wa lahọ, I biẹ vbe ne ovbi Arabo o, ghẹ ẹvbo ne I gha je vbe Morocco, wa gu mwẹ gualọ ovbi mwẹ, u ma gualọ wẹ, u si ọmọ a ne ivbi Arabo. U rre, wa rre live video do a ru chichichi. Ye to ya, miẹn okpia vbe obọ, wa wẹ ọdẹ rẹ lele erhan vbe khian. Ẹzọ a i gha rre ọmọ ẹwẹ ladian, nọ wẹ ghẹ ọghọrọ obọ rrọọ wẹ. How many years vbe ẹvbo ebo, ẹmwẹ otọ vbe owa, nothing. Ọ sẹ ne agbọn na fi wẹ vbe yan na, because you are too wicked. Ekhọe wẹ te ọ rri, ọ rri. Vbe a ya rẹn wẹ, u rre do bọ rre igho vbe obọ mwẹ, erriọ I ya rẹn wẹ. I ma ghe sukhin, vbene Madam Goldie reject wẹ, erriọ a te vbe ya reject wẹ. U ya John Izzy iye, ọ na reject wẹ, wẹ irẹn gualọ. Wẹ ọ ye unu ẹn tama mwẹ, wẹ ọ tama mwẹ, I gha ba wẹ, ne Osanobua punish mwẹ. Cause ọnii bẹghe nẹ wẹ, u ọmwa na ya zẹ ọmọ. Ọmwa ne uwẹ ya zẹ iye wẹ diọn ẹn, akpa bobo, u te unu la life ọnii. Wa wẹ nẹ, wa wẹ ọnii sẹ, ọnii sẹ, but ọ zuọ gbele ikian emwemwẹ, wa rre vbe danmwehọ. Wa wẹ nẹ vbe iyeke wa do a call mwẹ wẹ, Mummy Iyore, erriọ ya sunu a, erriọ ma ya sunu a. But ya wẹ ne I zẹ nunu mwẹ, wa ru ne uwa do a degbe odẹ, cause wa vbe lele ẹre khian. Wa khama nọ stay away from my salt and water, ma i need ẹre, wẹ ne ọ khian ọghẹ. Obọ na gbe wẹ, ma wẹ egbe ya gbe mwẹ, because eba luck ne ọ lele wẹ khian te ọ wia. Hello. Eba luck ne ọ lele ẹre khian te ọ wia. Ne wa vbe agbọn, ọ ma tọn aro, tọn egbe uẹ. I wẹ, ọ ma easy. Ọ ma biẹ ọmọ, Morocco ne ọ miẹn ọre. 48 years, ẹmwẹ okpia. Awusẹ na mu okpia nọ, erriọ ọmwa i vbe ya help ọmwa sẹ nẹ, sẹ wẹ gbe uẹ vbe agbọn. Wẹ ne ọ ma mẹ te miẹn okpia. Hello, mommy, call. Happy New Year o. Call mommy, wa tọ kpẹ o, Mummy Iyore. Wa tọ o, call mommy. I kọrọ ọmọ ya wẹnu ji, o, iran wẹnu. Hello, God bless you. Hello, Mummy Iyore, a tọ kpẹ. Isẹ, Osaẹtin, wẹ ọ vbe iye mwẹ. Osaẹtin, wẹ Mummy Iyore. Call. Happy New Year in advance. Same to you, mama. Oh, yeah. Call. Osaẹtin, wẹ. Yeah. Mummy Iyore o, la gui o, ya nọ wẹ ọta kpa o. Mummy Iyore, wẹ vbe believe wẹ a live video ghi ma na Salt and Water Ministry. Wẹ ọmwa, ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ ti bring ima down. Ọmwa ọkpa rrọọ, but ọ zuọ nọ, khẹke ne I tama wẹ, I ma like emwi ne ọ do, ọ ma kan ẹn. No, stay away from my salt and water. Wẹ no stay away. Wẹ no stay away. Enough is enough. Mummy Iyore, wẹ dede italọ ne ekhẹn ya rrie, wẹ wa gie egbe, wẹ a ghughe. Wẹ a ghughe, ọmọ zua kha wẹ, ivbi iye emwa ru na tie ẹbọ nẹ. Wẹ wa ghughe. Ọmọ, emwa rrọọ ne ọ yi irẹn mwẹ, ne ọ yi irẹn ku vbe live video. Ẹtin Osanobua, ọ gbe ka ne ọ sẹ mwẹ sẹ. Ne ọ yi gbe kaba. Emwa rrọọ ne iran wẹ ya gba gbe kaba mu number one, Julia Kpoka. Ọ tie orhi igho mwẹ mẹ ghe ne Osa wẹ gha do wẹ fo. Ọ ma na rhie igho mẹ ni mẹ nẹ. Ẹ tọ wẹ fo irẹn rre. Imẹ